Завершая совещание, глава республики отметил высшими республиканскими наградами и медалями отличившихся сотрудников. И это результат кропотливой работы комиссии, которая, не жалея своих собственных сил, днём и ночью трудилась во благо республики и народа. А Магомед Даудов подарил Рамзану Кадырову карту Чечни с новыми границами. Награждается орденом Кадырова Яхьяев Хизар Каевич, заведующий отделом природы и охраны объектов культурного наследия Аргунского музея-заповедника. Почётное звание «Заслуженный работник государственной службы Чеченской Республики» Даудову Магомеду Хож-Ахмедовичу, председателю парламента Чеченской Республики. Масех шо хьалха дуьйна дӀа догӀана, волонтёрский йолу направление догӀана, некъаш бохуш, къахьоьгуш цигахь даимана догӀана, Алаудинов Апти вара со долчу догӀана. Оха МВД награда вручить йина дац догӀана, шен накъост юкъахь хилийтархьама догӀана, тӀаккха догӀана. Со юха цӀа Аптина догӀана, къаьсттина баркалла, Дела реза хила аьлла догӀана. Цига хьалабоьдуш догӀана, ма хӀитта шарахь догӀана, десятки догӀана, сотни километр некъ боккхуш догӀана. Цигахь догӀана, массо а догӀана, шен накъостий гон дӀа а баьхна, нахана и меттиг йовзуьйтуш, цхьа а цига ваха ваьхьаш, вахалуш вацара догӀана. ХӀинца цига хьалабоьдуш некъ бу, охьавогӀуш догӀана, хаза хуьлу догӀана. Апти, Дела реза хила догӀана, ахь комиссия догӀана. ХӀокхара узаконить ца хилахь, вайшимма комиссия кхоьллинера, иза комиссия догӀана. Иттех шарахь болх бина, ахь тӀаьхьа беркате вайла.